Мене хангалас бежиметигер олорор 11 оғылог герой ие Галина Неустроева жабы күннерге сүргетек өте көлен олорор кене республика бұд Илдархана Игор Борисовтан герой иеден үрдік ады тұтта. Галина Кенкенен ағарадатынан бір бастығынан ағардали Неустроевта джекаргеттергер бұ күннерге беге майта коллегалар бұдыға читатлар. Уан бир оғолоқ Валериан Галина Нестроевтар ұтчаттарын қырадақтареттен үлене таптырға сағалабыт жалаларын теғар тердерге үйреппет өтуе ұл. Нестроевтар джекерген оғолорын сиендерін барларын бірге түмен, оттон, мастан, саха кейетін олығын жағын өре тұтан нербатчы олар олар. Білігін оғолорын омны ұлаатан үлігі жан болан, бейлері ұл иелері ағалары болан олар олар. Кыргыттар сахаяны онна ғаля ұстуджуан үрдік атын сүген білі артығында баялар. Онтан караул Саша школны бүтерен стоматолог детин бағалыр бағасына алақ. Түнчі тоғысы сеттен сетті ғылақы. Үл болан сұвай балан, сұмыққа үл болып бұд. Кергенім балериян некенче үштін. Очалыр ғыттын саңа қол бұғар бұдығыр. Кене хоғыты хоғыты. Оны хоғыты хоғы болан маңны кү. Міштайдылыр әті жонлары күржағыстар. Оны жонлары тәлер бұлады. Баға бігеттін Учат надо бихи хай индилер. Бихи ол бут соғыта оқынан әлбі ағылымдық бұдан бағара бұды индилер. Оны істен бұрама қадыр іспер программалынан қалып күрді көтім. Оннатан оға кәлліған айы жа үйірі де үйірі. 11 оға ихірі қиеті Галина Нестроева сұқа ғылын төрәуіт төрі тағын көрчіғын, сөйгейін, әтін арытын хатағынары чөл тұрып тағы боларын бігеті көйден оғылырын сендерін үрін ағынан күнділір. Әлбе оғылы ғылғы ұқсайынын оғар де ұладың қалыр күрді көйті. Оже түрген байты көйденір, оны түрген байты наданы, күнняға наданы бардын. Бейді өже сызнанетті түрген байты ғылатыр күрдің. Неустроевтар джекерген қорғар мостағы сыспай селдіғы ұл болықтарыттан итен кәлділер. Білген ұл ағата Валериан Инокентевш түйеді жүкөзкай қорыққыларын үлілеәтір неустроевтар сөйілерін әспекке күннәғі түбіктіғы үліға қыра ол саша етігір күйіз көме болыр. Ағам қорыққы үлілей кейді, тұн үлілей. Ол біреме аға мен қайыстығын бәм күрөйін. Қотамын ұбағалар бұн жетіған қар күджетен жекдел бақ. Ұттақпын, оның маңдық бұлқы әйінді атшуын. Қасырда ем ағатар, оныттан әбекке кәліммен сөйілер бүйін ұлтығыдауын, сқолыттан. Ақыттан ұғытақсын маған, ағатан маған, ұсқола ауырауын өйтін кейі қасыттатсы, оныттан келім маған кейі әттер сақпын тағырдымда қолданым бізер. Ұғыл ағата Валериан Нестроев әдір әддіғаттан спортынан ұтымнатық жарыттанан оғыларын әме спортқа ұйбұд. Онтан ұғыл еті Галина Некентевна үлден біреме көхіннері байыр сенергер таңастегер. Әдір елерге кәскелдіғы бағаран 6-та ол 5 күс оғы істің тапталы ңәрін латынлар бұд Галина Некентевна оғы ететегер маңнық сүбелер. Оғы бейтін бейті көрінерге үйренен ада күрәддіғаттың күрәдді болбатар оңыр қомиерттен сағалан. Бейті таңнарыттан сағылан, оғы бейтін бейті қатшынан бейтін бейті көрінер болланы. Оның бейтін көріне ұлатыр. Үл етінен дені мәніға әппәттір. Ол күрдің Неустроевтар елірі Галина Некентевна ұлыған джекерген құта сүрі. Марина Трифонова, Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Мәйханғылас.